in such harmony, born of all we've known together, of Christ's love and agony. Brother, let me be your servant. Let me be as Christ to you. Pray that I might have the grace to let you be my servant too. Si Jesus na poong sintay, naghanda ng palangganang may tubig at ng tuwalya, upang hugasan ang paa ng mga alagad niya. Huhugasan po ba ninyo, ani Pedro, ang paa ko, kung di ko gagawin ito, ay di ka makakasalo sa akin, sabi ni Kristo. Kaya't lumapit si Kristo upang hugasan si Pedro, na nagtanong ng ganito, huhugasan po ba ninyo, Guro, ang mga paa ko? Lingid sa pangunawa mo, ngayon ang minimithi ko. Matatanto mo rin, Pedro, ang ibig sabihin nito, ang sagot ni Jesucristo. Panginoon, ninyo ako na naghugas sa paa nyo, dapat nyo ring gawin ito sa kapwa ninyo sa grupo, gayon din sa ibang tao. Kapag umiral sa inyo ang dakilang pag-ibig ko, makikilala ng tao na alagad ko nga kayo, ang sabi ni Jesucristo. Ang bagong utos ko'y ito, mag-ibigan sana kayo, katulad ng ginawa ko, na pagmamahal sa inyo, ang sabi ni Jesucristo. Ang pag-ibig, ang pag-asa at pananampalataya sa inyo'y umiral sana, ang pinakamalagay pag-ibig at walang iba.
ko malunos kaganako uli ning alang kupas alugon mo uli ning maragol alumos mo wasan mo lang kakong kasalanan gawan meng malinis ang puso ko o kakong Diyos o kakong Ginoo gawan meng malinis ang puso ko o kakong Diyos o kakong Ginoo gawan meng malinis ang puso ko ibayo meing pinubluban ko kaliwan mo na kakong kasalanan at katapatan ibigay mo na kanako gawan meng malinis ang puso ko o kakong Diyos o kakong Ginoo gawan meng malinis ang puso ko o kakong Diyos o kakong Ginoo sagipan meingge ko o Diyos ko at iligtas mo kuking kamatayan kanita matulak kong isalita ingke kang pamagligtas o Ginoo gawan meng malinis ang puso ko o kakong Diyos o kakong Ginoo gawan meng malinis ang puso ko o kakong Diyos o kakong Ginoo Ahin ko, O Diyos ko, tanggapan mo mapagkumbabalain ning anak mo ning pusong mapagkumbaba at sisisi kapilanman inig Luklok tama.
In pong kaya katamong banal misa, magumpisaya pong alas 5 ng panapon, dakal pong salamat. Pasibaya po yung kaya katamong banal misa, magumpisaya pong alas 5 ng panapon, dakal pong salamat.
Brother, let me be your servant. Let me be as Christ to you. Pray that I might have the grace to let you be my servant too. We are pilgrims on a journey. We are brothers on the road. We are here to help each other walk the mile and bear the load. I will weep when you are weeping. When you laugh, I'll laugh with you. I will share your joy and sorrow till we've seen this journey through. When we sing to God in heaven, we shall find such harmony. Born of all we've known together, of Christ's love and agony. Brother, let me be your servant. Let me be as Langit, Christ Luis to Marasigan, you. para king makapasubaling Theodore Raven Marasigan and family, Blanchi and Luis Marasigan, Christian Zapanta, Hazel Ann Viray, para king Malagwang Kapaldanan di Marites Bulas, at para karing kapatatamong mayang nabie, manalangin tang para king alanggang kapayapan ding kaladwadari, Oscar, Luz, Lita, Constantino, at Cora, kambeda ring sablang kaladwa king purgatorio.
Santo mo rin, Pedro, ang ibig sabihin nito, ang sagot ni Jesu Kristo. Panginoon, ninyo ako na naghugas sa paa nyo, dapat nyo ring gawin ito sa kapwa ninyo sa grupo, gayon din sa ibang tao. Kapag umiral sa inyo ang dakilang pag-ibig ko, makikilala ng tao na alagad ko nga kayo, ang sabi ni Jesu Kristo. Ang bagong utos ko'y ito, mag-ibigan sana kayo, katulad ng ginawa ko, na pagmamahal sa inyo, ang sabi ni Jesu Kristo. Ang pag-ibig, ang pag-asa at pananampalataya sa inyo'y umiral sana, ang pinakamalagay pag-ibig at walang iba. Ain
Ilagyo ni pa, poning anak, ang poning banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya na ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Dios, at ing pamakayagom ning banal Espiritu, mantabe kaya kayungan. At kekan timurin. Maya pagat panapon po kaya katamungan, Maya pagat panapon po amo. kaditing misa ning apunan ning Ginoo, umpisan tana po ring kaya katamong at lumpe ka banal diling aldo, kilub ning pabanwa, ing triduo ning Paskwa, ing pamaylasa, kamatayan, pangakotkot ampon pangasubli ng mebie ning Ginoo. Inya kaniting misa ning apunan ning Ginoo, ing mumunang istasyon ning kayandalan king krus, gaganakan tayo ing ritong makapawuna at pegumpisa ning pamigaganaka king pamagdawo ning sarili, pauli ning lugod na kaya katam. Nga na pong sasabi, itiyeng katawan ko ami dawon para kaya kayo. Itiyeng daya ko ami bubu para kaya kayo. Apdaptan nyo iti antimong kapigaganakan kanako. Kaya titaya naman po gaganakan ing kautusan ning lugod, ingawsan tamong mandatum, anya awsan tayang Monday, Thursday. Nga na po ning mandatum, mi kakalugod kayo, antimono makananura kayong liguran. Ing rito na po ning pamanospitis, wagane po ning pamanupad kaniting kautusan ning lugod. Ing Ginoo, ya in babie alimbawa kay katam, daptan yu ing depatan ko. Ikayo man sukat kayong mipapanos pitis, metong at metong. Nga naware, magpakumbaba kayong sumuyo, magmasabal, magmalasakit, karing kaparatan tao. Kabang pagsadyan tayo pong pagmasusya ng misteryo ng lugod ng Kristo, tanggapan tala po rin kay katang kasalanan, mariga po tamo kim pakalulu na ningapong Ginoo. Itamongan po, aminan ko, kim Diyos ang mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing migasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ang puwan pamanyapat, king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulinitay panagapo ko, kang nuwa na Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ang pon banal, at kaya kayo kapatad, ing panalangin niyo ko kin Diyos aginutang. in Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo at kimpangapatawat na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana kimbie alanganga. Amen. Kaluluwan mo kami, O Ginoo. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos sa ipami at yu kami keti makatipon ban makisulok pamangan at si Janing bugtong ay anak mo. Banang ipakilala yung lugod na kaya kami. Pikalog na iti kaya kami inyang umena ng idawo ng biyena king krus at inutos na kaya kaming pagmasusyan miya ang timong bayo ampon alanganggang sakripisyo. Ipanigapumi king kaniting Eucharistia at tuklasan mi ing kaganapan na ning lugod ampon biye. Itiyadwan mi kaya ka o Diyos king kapamilatan ng Yesu-Kristo ng anak mo, ang mabibiyan po mag-ari kambe mo king kametong aning banal espiritu, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Ingino sinabi na kari Moises at Aaron kari Ehipto. Ing bulan na iti, yang ituring yung mumunang dili, karing bulan ning banwayo. Sabyan nyo king kabilugan abalen ning Israel. King kapulong aldo, ning bulan ay ti, ing balang metong karing pamilyayo, kumayang metong abiserong tupa king kawana, metong biserong tupa para king pibale-balena. Nung ing pamilya, tutuyang malati para gisananing kanan, ing pamilyang iti, sukat yang makyabe, king pamilyang malapit dili, king pibale-balena. Agpang king paintulot na ning bilang daring taong mangan kaniti. Pakibalak yu itang agyu ng kanan ning si kakatao, king pamamili yu, king metong ay animal. Kailangan metong yang animal ay alang dungis, lalaki ya, at pabanwa pamo tuwa. Malyari ang mayakway ti karing tupa o kaya karing kambing. Sesenyo lareti, ang gaking kalabing apat ng aldo ning bulan. Kingaldo ito, ing kabilugan a pamitipon ning balen ning Israel. Paten na lareti, potang umenang mitakop ing silim. Wanan, ing aliwa king dayara, at ikaskasyu karing mingat bang ambo, at king babo ring pasbul, ding bale, anong nuya mapangan. King beng ito, kananyo ing karni ng dinerang king api, kananyo kambening tinape, ayepe pagalso, at kambering mga pait agule. Makanyanyeng kanan, makabigkis kayo awakan, makasulod kayong sandalyas, at magtalan tukod. Pamiraplan niyang kanan, metong yang parangal, king pamaglagpos ning Ginoo. King benging ito, lumibot ko king kabilugan alabwad ning Ehipto, at paten kula ring sablang pangane king labwad ning Ehipto, maging karing tao, maging karing animal, at ipagpako ing parusa, karing sablang Diyos ning Ehipto. Ako, ing Ginoo. Ing daya yang maging palatandanan, karing pibale-bale, at tutok na nganyo. Potang akit ko ing daya, lagpusan da kayo, at akabyusan nyo ing mapanyirang salot, potang parusan ke ing labwad ning Ehipto. Ing aldoy ti, aldoyang ay sukat kalingwan, at sukat yang pagmasosyan, antimong fiestang parangal king Ginoo. Karing sablang day kay batyo, maging metong yang aldo kapag masosyan,
Iti metong yang kautusan, asukat mi pairal, kabang kaba. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Nano ingaya bless ko king Ginoo, para king sablang kayap ade patana kanako. Idawon ke ingkalis ning kaligtasan, at mawas ko king lagyo ning Ginoo. Ing kamatayan ding tapat kayo, binang mawulaga king Ginoo. Ginoo, ako'y alipan mo ko, uling indo ko, alipan niya naman. Keka idawon ke ing sakripisyo ning kapasalamatan, at mawas ko king lagyo ning Ginoo. Lumakad ko king arapan ning Ginoo, king labwad daring mabye. Pamamasang iba, King Mumuna ng Sulat, San Pablo, King Kapulungan, Karin Corinto. Kapatad, pablasang intinggap ko king Ginoo, at binye ko naman kaya kayo, antikhenin. King ing Ginong Jesus, kanita mo ring benging, mi panganyayayo, dinampot yang tinape, at pepasalamata ne Diyos, at pemiraso ne, at nga nang sinabi, itiyaing katawan ko, amidaon para kaya kayo. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Makanyan mo naman, kay ba't ni ngapunan, kinuha ni ing kalis, at nga nang sinabi, ingkalis sa iti, yaing bayong tipan, ami patibayan, king daya ko. Balang ukdong minum kayo kaniti, daptan yu, bilang kapigaganakan kanako. Uli nito, balang uktong mangan kayo kaniting tinape, at minum kayo kaniting kalis, ipapasyag yu ing kamatayan ning Ginoo. Ang gaking panyatang no. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Parang alantaya po ing maya pabalita. Kayan kapuyan
ning Ginoo mantabeya kay kayo. at kekaan timurin. Pamamasang iba't king maya pabalita agpangkang sanwan. Ligaya kekang o Ginoo. Bispira na kanita ning piyesta ning Paskwa. At Jesus balo na king miras na ing oras ting paglakona. King yatong iti at muntane king ipa. Ligura na la kapilan man ding kaya keti king yato. At ngeni ligura na la angga king wakas. Kabang kasulo na lang Jesus ding alagad king apunan. In diablo, ikwana ng atanam king puso ng Judas Iscariote, anak ng Simon, ing pamanganyaya ni. Balo ng Jesus king pa, penibala ning sabla, karing kayang gamat na, at king ya ibat yakin Diyos. At ngemi magbalik ni king Diyos. Inya meko yakin lukluka na, likas ni ing tunika na, kinanwayang tuwalya, sakane bebat king awakana. Kay bat mitugtog yang danum kin metong apalanggana, sa kanalapig mulan inosbitis ding alagad na. Pinulis na la kin tuwalyang makakabat king awakana, miras siya kang Simon Pedro, at iti nga na kaya, Ginoo, ikay manos karimbitis ko, Jesus nga nang may kibat kaya, inggagawan ko emubalo kin pinanditay ti, dapot bandang tawli atalastas mumurin. Kapilan man nga ng Pedro, mula maliharing wasan dimpitis ko. Jesus nga na kaya, nung era kawasan bitis, kami kadake kanako. Nung makanyan Ginoo nga ng Simon Pedro, muring bitis ko. Nune pati nagamat ko, ampon buntok ko, wasan mo. Jesus nga na, ing medilo na, kailangan wasan. Subali karing bitis na, uling malinis ne kabilugan akatawan. Ikayo malinis na kayo, dapot ikayungan. Balo na nung ninoy manganyaya kaya, inya sinabi ng dapot ikayungan malinis na kayo. Inya ngawas na nalangan bitis at pasibayo sinulod na intunika na, migbali yakilukluka na kay lamesa. Ay pinjan nyo, ing depatan ko kaya kayo, nga nang sinabi. Ikayo, awsan nyo kong talaturo ampon Ginoo, at usto ing sasabyan nyo. Uling ako makanyan kupin. Nung ako agino ampon talaturo, inos ko laring bitisyo, ikayo man, sukat kayong mipapanos bitis, metong at metong. Ako, dirinanda kayong alimbawa, banketa kayo man, tularan nyo ing depatan ko kaya kayo. Kaluguran kong kapatad, ing mayap abalita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po maya pagat panapon kaya katamongan, hayaan po ninyo na magsalita po ako ng Tagalog dahil marami po sa ating mga bisita ay hindi po nakakaintindi ng Kapampangan. Masarap daw kumain kapag ginagamit ang kamay. Masarap ang pagkain kapag ginagamit natin ang ating mga kamay. Kaya ano po ang ginagawa natin bago kumain? Naghuhugas ng ating mga kamay. Napaka-weirdo naman po kung bago kumain, ang huhugasan po natin ay ang ating mga paa. Dahil hindi naman po natin gagamitin ang ating mga paa para sa kainan. Si Jesus, bago ang huling hapunan, ito ang ginawa niya sa kanyang mga sa kanyang mga apostol. Hinugasan ang kanilang mga paa. Bakit? Sandali lang.
Baka akalain nyo hinugasan ng kanyang mga paa dahil gagamitin nila ito pangkain. Hindi. Ito ay act of service and humility. The washing of the feet is an act of humility and service. Sa paghuhugas po ng paa ng mga disipulos ni Jesus, ipinapakita lamang sa atin kung ano ang ibig sabihin ng isang tunay na leader. A true leader. A leader is ready to serve and a leader is ready to be humble. Kaya nga po sa lahat ng mga relihiyon, nakikita po ninyo ang dami-dami nating mga relihiyon sa buong mundo. Sa lahat ng mga Diyos ng mga relihiyon, ang tanging Diyos lamang natin ang gumawa ng pagpapakumbabang ito. The washing of the feet to His apostles. And later on, pagkatapos ng humilya, gagawin ko rin po ito sa ating mga nagpo-portray bilang apostol. Noong panahon ni Jesus, hindi pa po uso ang mga sementadong daan. Kaya sigurado madudumi po ang kanilang mga paa. Maraming alikabok. At kapag umulan, sigurado maputik pa ang kanilang mga paa. Kanina po pinagmamasdan ko ang mga paa ng mga apostol. Nagpa-pedicure po sila. Nagpalinis ng kanilang mga paa. Pero hindi naman po importante iyon. Kahit na marumi, nagpalinis man o hindi, may this remind us of the true purpose of the washing of the feet, service and humility. Na kahit ako ay isang pari, kahit binigyan ako ng kapangyarihan sa pamamagitan ng ordinasyon, hindi ibig sabihin na kami ay espesyal. Hindi ito premyo, kundi isang misyon. Hindi ito karangalan, kundi paalala sa amin mga pari na maglingkod ka. Kailangan mo magserbisyo. Ganyan din sa mga nakaupo sa gobyerno natin. Habang tumataas ang posisyon nila, kailangan tumataas din ang kanilang mga responsibilidad. Hindi tumataas ang kita. Tumataas ang kanilang misyon para sa atin. Yan ang ibig sabihin ng pagseserbisyo. Ipinagkatiwala sa amin itong kapangyarihan na ito, itong posisyon na ito, at kailangan gamitin sa maayos na paraan. Kaya nga, ipinapakita sa atin sa pamamagitan po ng paghuhugas ng paa, nang ang kapangyarihang ito ay ibinibigay hindi para sa ikabubuti ko lamang at sa personal na interes, kundi sa pagseserbisyo sa lahat. Napakagandang simbolo. Napakagandang ginawa po ni Jesus. Nung isang gabi, niisip ko po, tinatanong ko rin ang aking sarili, kung ito na ba ang huling hapunan ko, ano kaya ang gagawin ko? Kayo, kung ito na po ang huling hapunan ninyo, ano po ang gagawin ninyo? Baka sabihin ng iba, Father, kung ito na ang huling hapunan ko, hindi na ako maghahanda. Father, ako magpapapiesta ako, papalitsyon ako. Lahat ng mga pagkain, magpapabuffet ako. Sa mga hindi alam kung anong gagawin, sana'y balikan po natin ang ginawa ni Jesus sa kanyang mga apostol. Naglingkod, nagmahal, naghugas ng paa. Kaya kung ito na ang huling hapunan natin, mga kapatid, hindi naman mahalaga kung ano ang kinain natin. Ang tanong lamang ay, minahal ba natin sila? Yun naman ang mas importante. Kung nagmahal ba tayo o hindi. At yan ang ginagawa natin sa banal na Eukaristiyang ginagampanan natin ngayon.
Ang Diyos na patuloy na nagmamahal, na sa tuwing banal na misa, hindi ba ginagawa ng pari kung anong ginawa ni Jesus sa huling hapunan, matatandaan sana lagi natin kung paano tayo nagiging tinapay din sa buhay na ito. Sabi sa Eucharistic prayer, bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. He took the bread. Tayo ang tinapay, tayo bilang tinapay ay hinawakan at pinili tayo ng Diyos para sa isang misyon. May layunin tayo at habang nabubuhay tayo dito sa mundo, naniniwala ako hindi pa tapos ang misyon natin. Kapag tayo ay lumisyan na, doon natatapos ang misyon. Pero habang tayo ay buhay pa, ibig sabihin, buhay na buhay pa rin ang misyon natin dito sa mundo, na kahit may sakit ka, kahit may pinagdadaanan ka, tuloy pa rin ang layunin natin dito sa mundo. He took the bread. Pangalawa, sinabi ng Diyos, He blessed it. Pinasalamatan Kanya maraming beses sa buhay natin. Biniyayaan tayo ng Diyos. Binigyan ng Panginoon. We can ask ourselves in this Mass, why did God bless me with riches? Bakit binigyan niya ako ng kayamanan? Bakit binigyan niya ako ng talento? Bakit binigyan niya ako ng mga resources na ganito? At anong ginagawa ko sa mga bagay na ibinigay ng Diyos? Biniyayaan tayo ng Diyos. Kung gusto nyo pang mas lalong biyayaan ng Diyos, you share it. He bless us. Pangatlo, pinaghati-hati niya ito. He broke it. Tayo bilang tinapay, ang buhay natin ay hindi naman po perpekto. Ang buhay din natin ay isang pakikiisa sa pagpapakasakit ni Jesus. We too are broken, sira, at may sari-sariling krus na binubuhat sa buhay. Pero hindi ibig sabihin na kahit ikaw ay sira, kahit tayo ay may binubuhat na krus sa buhay natin, ay hindi na natin nakikita ang halaga natin. May halaga pa rin tayo, may silbi pa rin tayo. Hindi po ba noong pinaghati-hati ang tinapay, doon mas lalong nabibigyan ang karamihan? He broke it. Tayo bilang mga hindi naman perpekto, even broken bread can still feed. Kayang magpakain ng marami. At may halaga pa rin tayo sa Diyos. At panghuli, iniabot sa kanyang mga alagad. He gave it to His disciples. Tayo ay mga pira-pirsong tinapay na ibinibigay. Tayo ay ibinabahagi hindi para sa sarili lamang, kundi para sa iba. Kaya nga may kanta, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. We are meant to be shared. Tayo ang tinapay. Pinili, pinagpala, pinagputol-putol, itinalaga, at ibinahagi. Sabi nila, masarap kumain gamit ang kamay, pero tandaan po ninyo, masarap ang magmahal gamit ang puso. Gamit ang puso. Lalong-lalo na kung ang puso natin ay malinis. Amen? Manatili tampong makalukluk at gampanan tayo po ngeni ing pamanos bitis.
Talakatan po. Kakaluguran mit mong kababan ang tamong manalangin ngeni para karing kakatam pamangailangan at din pamangailangan ning mabilugayato. Natamong sasabi, Ginu, mikakalugod kami sana ang timono makanano mo kaming liguran. Ginoo, may kakalugod kami sana, at timono mo kanano mo kaming liguran. Para karing sablang Kristiyano, manalo na sana ang inglugod aking metong at metong, maging mayayakit yung tandaan ning mabiyan ang pangatsyong Kristo ketiking yato. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginu, mikakalugod kami sana ang timono makanano mo kaming liguran. Para karing sablang pari, para tila sanang manatiling tapat king karelang pangaparing kasuywan at makapostola pa magmalasakit king sablarang dapat, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginu, mikakalugod kami sana ang timono makanano mo kaming liguran. Para karing pamuntok ding bansa, pagmalasakitan dalasanang apawi ing danop ang makamate milyon-milyong tao, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginu, mikakalugod kami sana ang timono makanano mo kaming liguran. Para kay katamong makatipon ketingeni, maralas ang pong karapat dapat tamo sanang makirake, king bangketi ning Ginoo, kambering pasalamat a puso, ban kanita, pasubya na katamong mi, king taulingaldo, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginu, mikakalugod kami sana ang timono makanano mo kaming liguran. Adwan tamong eni, ing sarili tamong kapagnasan. O Ginu, pepakit mo ing ganap palugod para kaya kami. Apakya po sa misana ing alimbawa mo kim pa maglugod mi kaya ka. Ampon kim pa maglugod mi kim metong at metong antimono makanano mo kaming liguran. Ika mabibigyan po ang mag-ari manggaman king alananga. Amen.
pamikan lubog, karin at suyain Diyos, Ama lubog, lubog karin ning lubog, at pamikan lubog, karin at suyain Diyos, Ama. Manalangin kayo kapatid, baning daon tama, tanggap lara pa rin Diyos, sikpang lubos mayupaya. Tanggapanes saning ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligayaning kayang lagyo, ing kaya katayin ka sa plalat ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, sa maganakang ipami, gawan mo kaming karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Balang oras sa daraon miya iting sakripisyo, magaganaping obra ning kariktasan mi ngenit manggaman king alananga. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo. At kaya kaan timuri, Itasyula ring pusoyo. makatas na laking ginu, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, impuryan ampon pasalamatan daka, kapilan man ampon no karin man o ipa, Diyos sa malugod ampon maganaka, king kapamilatan ng Kristong ginumi, yaing tune ampon alangang gampari, amiyayin king alang kapupusan na dawon, dinawon ng mumuna in sarili na keka, antimong ayin ang makakabus, at pinabili na kaming miyayin, kaniti, king pamigagana kakaya, ban kanita, nung mamangan kami, king tinapinimbye, king banala pamisulong iti, malyari miyang apamalita, ing kamatayan na, angga king panyatang na, ulinita kamberin sa blangkoro ring anghel ning banwa, daralit kami kiligaya mo alantok ng ngamingang kakanta. O mapamakalulong ipa, lalapit kami kaya kakambening kapurian ampon kapasalamatan, ipaniga po ampon pagparalampumi kaya king kapamilatan ng Jesucristo ang anak mo ampong ginumi, intanggapan mula at bendisyonan, deting banal ampon malinis sa sakripisyong daraon mi kaya daraon mila kaya munang muna para king banal mong kapulungan katolika, ingatan ampon alalayan mo, pagkaluban mo keng kapayapan, ampon pamisan metong kimeto yato, daraon mila kambenin talasuyo mo, ilayon ing papami, kamben ng Florentino ing arsobispo mi, at kamberin sa blang mimingat ampon mituturuking kasalpantayanan katoliko, amiraras ke kami ibat karing apostol. Ganakan me o Ginoo ing banal a kapulungan mo, lalong-lalo na ring talasuyo mo ngeni, ipanalangin mi. Ganakan mo kami, ikami sa blangketi makatipon na arapan mo. Balumupin nung nuya anti katatag impamanyalapantaya mi keka, at impamagtagulaling mi karing sarili mi keka,
Daraon mi iting ayin ning kapurian para karing sarili mi, at para karing sablang malke kami. Manalangin kami keka o Diyos sa langanga, mabiye ang pontune para king kaligtasan, kanuanan ng pon ikasaplala mi. Kagum ding banal akapulungan, parangalan ang pon gaganakan miya, lalong-lalo na ring maligaya ang ponwan akapilanman Birhen Maria, ayundo ng Jesucristo ang Diyos sampong ginumi. Parangalan miya San Jose, ing banal ay esposo na, ding banal ay apostol ang pon martir, ti Pedro at Pablo, Andres, Tiago at Juan, Tomas, Tiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon at Judas Tadeo, Dilino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan at Pablo, Cosme at Damian, at kamberin sa blambanal king uli ning merito ampon panalangin da, mabangnan mi sana ing manatili mong sao ampon pamanampon, king uli ng Kristong ginumi. Amen. Kagum ning mabilog a banal a kapulungan, pagmasusyan miya ing aldo inyang Jesucristong ginumi, mi panganyaya para kaya kami, parangalan miya i Mariang Kapilanman, Birhen, Indu na sa Kristong Diyos sampong ginumi. Iba, malugod men tanggapan itingayin na darawon ni dalasuyo mo at ning mabilog mong pamilya, kim pamigaganaka king aldo kanitang Jesucristong ginumi, penibala ne karin disipulo na, ing misteryo ng katawan ng pondayan na ay nutos ng pagmasusyanda, ipagkalub mo ing kapayapan mo kimbiye iti, iligtas mo kami king alanganggang kaparusan, at pakibilang mo kami karing pinili mo, king uli ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan ang mayapan mi iting ayin mi, at karapat dapat ya sana matanggap keka, ayin king Espiritu, ampon katawan. Bustan mong para kaya kami maging katawan ng pondayan ng anak mo ing kalugod-lugod Yesu Kristong ginumi. Itang aldo, baya ing pamaylasa na, kinwa na ing tinape karimbanal ampon kagalang-galang ng gamat, at pinalangaya banwa keka, oy pa alubos mayupaya, pe pasalamata nakat pinuri, piraso na ing tinape, dinwang na iti karen disipulo na at ngana. Kuwanan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti ang katawan ko amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwaning kalis, karing banal ampon kagalang-galang ng gamat, pasibayo pe pasalamata nakat pinuri, dinwang ne karing disipulo na at ngana. Kuwanan niya iti ikayungan, minum kayo kaniti, uling iti yung kalis ting daya ko. Indaya ning bayo ampon nalangang gantipan, amibubu para kay kayo ampon para karing sablantaw, ban kanita mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti, kim pamigagana kayo kanako. Ipasyag tayo yung misteryo ning kasalpantayanan. Inyangini o ginun Diyos, pagmasusyan miya, impamigaganaka kang Kristong anak mo, ikaming kapulungan mo, ampon talasuyo mo, gaganakan mi, impamaylasa na, impangasubli ng mebi at impamaytas na king ligaya. At ibat ka ring dakal, apig kalubong kalam kaya kami, iting banal ampong ganap pa sakripisyo, intinape nimbi, ampon ing kalis, ning alanganga, mayapan mo lareting yampang mi.
Tanggapan mula ang timono makanano mulang tinggap ding ayin ning tapat mong alipan ni Abel, itang sakripisyo ng Abraham, ingipami king kasalpantayanan, at ing tinapi ang ponala kadinawo ning pari mo i Melkisedek. O Diyos, alubos mayupaya, ipanigapumi, mitmong kapakumbaban. King itubod me ing anghel mo ban idalani iting ayin king altar mo banwa, ban kanita i kaming sablang tanggap king banala katawan ng pondayan ning anak mo kaniting altar, mikatmuan kami king sablang grasya ampon kanwanan, king uli ng Kristong ginumi. Amen. Ganakan mula o Ginoo, ring darasuyo mong minuna ng miglakbe kaya kami, mitatakan kintanda ning kasalpantayanan at painawa na king katahimikan, pagparalumpumi o Ginoo, king kareting mayango na biye at karing sablang pepay nawa na kang Kristo, ipagkalam mo sana ing kasngawan, sala ampon kapayapan, king uli ng Kristong ginumi. Amen. Ikami man alipan mong makasalanan, manalig king alanganga mong pakalulu, ipanigapumi o ginuim pagkalaman mo kaming dake king kametungan ding banal mong apostol ampon martir, kanwan at alapaminyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Ageda, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, at karing sablang banal. Pagamwami mikeka inmiyanib kami sana karela, king uli ning nanumang pangintuliran mi, dune mo king uli ning maulang kapatawaran mo, king uli ng Kristong ginumi, ampat king kapamilatan na babye mula reting sablang bagay mayap, bibiyayan ampon pagkalub kaya kami. King kapamilatan ng Kristo kambe na at kaya, o Diyos sikpang mayupain tuto kagum ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Anting mikakapatad kang Kristo, manalangin tamo po, karingamanong tiro na kaya katamo ning ginutang. Amen.
Ikabos mo kami king sablang Maroko ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakalulu mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ng ponpal sa dyan mi, impanyatang namit mong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Diyos sa ipaming ginuming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mula sana babalikdan din kasalanan mino, ning pansinan mo'y kasalpantayanan, ning banala kapulungan mo, layon pamayapan ng ponbilugan, nagpangking kaburyan mo, ika mabibiyan po mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng ginumantabe sana kapilanman kaya kayo. At kekon timuri. Ipakita po ngayon mi kakametong tamo king kapayapan. Peace be with you. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalako king kasalanan ning yato, papalat tamong mayawos king apunan ning kordero. Ginoo iyak matampang tanggap keka, dapat iyagas meng amano mo at kumayap na ako. Toke
Manalangin tamo. O Diyos, sa lubos mayupaya, tatanggap kaming panibayong biye, kim pamangan, apikkalub na kaya kami, keto sulit ning anak mo. Akamtan mi sana, ingganap akas ngawan, king pamisulusulong, yayampang mo kaya kami, king alangang gamong kayarian. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklot damo po.
Yes. Galing. God bless you. At itatang mo.